Insung pula ginna nei hi aum lou teng chule, tonsot hinna khovah a iso teng le, akop teng alungtote luipi panggal langkhat lama, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin, chu amin kikouna sunga. Chu amin kikouna sunga ka um ding. Ding chu thi le manna hin. Tahsa jong, lhagao a jong kinga den louva, Pathen sunga iche pai diu ahi ti hi thupi a kona na simdoh uvin, Pathen thu, thu loupi tah ibonchauva le insung mite dingin Pathen loupi tauhen. Amen. Keima Pastor T.S. Changsan hin. Thansung Simute. Kapa upa Jamkhokam Lunkim, kum 87 alhin ni, nisim 21 lha 9, 2019 ni hin, insung mite houbung dalhan, Pakai koma, Pakai koma jon tai. Kanu Thangkhohling Lunkim, kum 70 athi ni, nisim 21 lha 4, 2013. Ka u Paokhogin Lunkim, akum 28 athi ni, nisim 30, lha 12, kum 1992. Ka u Linkholal Lunkim, akum 25 athi ni, nisim 23, lha 1, 2003. Amaho cheng hin hiche leiset gimna dalhan, tonsot gam a din ana che masa tauve. Kin thempu Pastor T.S. Changsan, nisim 2, Elha pa, 2019. Laiya Songphura, Henkholen Lunkim le insung mite, amun Ludi Kuki Christian Church. ahile, bu gao pha gao hi hen lang, Christian ihinau itahsan nau dungjuiyin, inchen louchen jong thengseh in, kingailutna neitah in, chate naote jong nu le pa lungset thei le ngailut thei hi la dingin, ngailutna in chengkhom hitiuvin, kiphatona in chengkhom hitiuvin, kiseingaina in chengkhom hitiuvin ti hi. Tuchung thilsoh ho hin kangaito ahile, ngai mong mong jeng tai. Ti ho hi. Tahsan ho la lungnat lam tho le, thi lun lun ding ahin. Hinla phat chesa kou kit thei hipon. Anunga hing nalai dam nalai chen, tua dalha dia insung miten Pathen in ahin na diu le, ahing nalai chen kingailutna apun be na dinga, Pathen in insunga hi thil asosah a, vaihom hi ti jong hi het diuva. Tunin ja kin man tu do louva, itobanga thi ham, itobanga mang hiuvam, itobanga thil tung ham ti chu ihet nom di jong tahsan jal a, kimlel tah hijongle, kimlel tah, kimlou tah hijongle, ihet sun iga phondoh ji, seikhel in kangaidam tiu, kakipah e. Hebrew mite hi vale, khat bung 13na, chang 14na chu ahi. Khut a sah lou tonsot in jet chu kanei nauve. Chule Hebrai mite hi vale, khat sunpa hi koi hi ding kiche pon, masang chen Paul ahi kiti. Ibola lekha hi na thot ham tia ahile, Christian tahsan lam hi na dai cheh cheh uvin. Peter lekha thot a mu bang, khopi jona iche nauva. Peter in, hin jing kinepna. Tua bazar a iche uva, lou ilou uva, ipi ipi bol tampi business bol ma uva hi. Hin jing kinepna Christa inei u hi. Ati kei chai tu chai ding ahi ti hi. Iga phon dan lang. Jerusalem Zion khopui chu thlir teh u. Aw mi an tam, beram nou lal lennan mu nom lou. Aw lungngaina le lomna Kalvari tlang a lou lang e. Aw nam jong jong le chi tin trong tin hi, van lalna anga ṭahna Kalvari a an dang chuang lou ve. Nunglam genthei nei ngai tapong e. Nei ngai tapong e. Pakai tepna, lungtom lungmonna chun. Kem louvin,